N malila shop bishops n niŋdi business ka bi so daa kana masa a daa nyɛ bia maa Naawuni zuɣu sabila Naawuni larigi o li a mi mi ti mali binshɛɣu ka ti booni black beauty Naawuni zuɣu ka a ku nya kala maa na ka Naawuni zuɣu ka n boli bia maa na ka o kana mɛ yaa ka zaa ka o kana mɛ Naawuni zuɣu ka binshɛɣu n ku admire la skin kala maa n ku admire la skin kala maa Naawuni zuɣu a ku viɛlimi naturally mali dim suɣulo n yɛn suhami a nyɛ kala shɛli a ni gbubi ŋɔ maa to a ni yɛn niŋ shɛm n gbubili ni thank you Naawuni zuɣu masa in 3 years ka ti meet bia maa na ka ni very disappointed, very very disappointed. Pon Naawuni masa di daa kpɛma pam ka n kuli ka wolichi ku dum ka o taɣi kala maa. Hali ka Naawuni zuɣu ka bia maa ka vi gbaagu ni mani o ni ku puma Naawuni zuɣu vi gbaagu. Do you know why?